Horlamanın tedavisi için belirlenmiş tek bir ameliyat yöntemi yoktur. Çünkü horlama tek bir bölgedeki problem nedeniyle ortaya çıkmaz. Bu kişide bir burun problemi olabilir, bir bademcik problemi olabilir, bir küçük dil problemi olabilir veya boğazın daha alt bölgelerinde dil kökü seviyesinde bir problem olabilir. Dolayısıyla tek bir ameliyat yönteminden bahsetmek mümkün değildir. Bugün yayınlara baktığımız zaman, kitaplara baktığımız zaman neredeyse yüzlerce ameliyat tekniğinden bahsetmek mümkündür. Dolayısıyla horlama ameliyatı denilen tek bir ameliyat yoktur. Ancak problem neredeyse ona uygun ameliyat yöntemi ya da tedavi yöntemi saptanıp hastayla birlikte bu paylaşılır ve o şekilde bu ameliyat uygulanır.